الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja Julai 13 tarík, 2025, añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de kissú hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, añárar fura Rohingya koumor amir, lidar Abu Ammar Jununi, Allah taalar hañsé emtehánor moiddé asé. Allah subhanahu wa taalaye yián onorattún zani luwa foribó de ki Allah taalaye hañsé ze honó uggwá koumor cánti edde amon olla buliyóre mehénnot goré, Allah taalaye beci dóilla emtehán edde kela ókkol goré. Tótolla buliyóre mor fura Rohingya koum, añárar fura lidar, Rohingya koumor lidar uore asé ekkela emtehán ókkol aiccé. Te yiánor moiddé onora bilkúl perecán no óiba. Alhamdulillah, añárar amir Abu Ammar Jununi Rohingyar koumor Arkanor bútore beca beci mehénnot goríyore, beca beci asé kurbani diyóre, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor asé army hoiyóre, fura duniyare zanai diye, alhamdulillah. Tótolla yián onora buzí raikkó, mor Rohingya koumor, añára, añárar amir Abu Ammar Jununir nezamore Arkanor bútore kayem raikkí. Hattá ke zedún niki nezam, sistem, tortib asé, inore mozbutottú mozbut goríyore añára asé, goríyore solaiyóre nizar, alhamdulillah. Ibáre honó ducmone, honó kiyé bái no faribó ar, incállah. Tótolla añár fura Rohingya koumore yián zanai didde, átor moiddé sora, théngor moiddé beri laga, yián de asé buzdil ham no, yián de asé bahádurir ham. Buzdil ham uba diba niki zalem ókkolor nise tákiyóre buzdili zindigi goré, ibáre hoó de buzdili. Añárar amir alhamdulillah bahádurir ham goijjé de fura Rohingya koumor cántilla buliyóre. Incállah, añárar amir Abu Ammar Jununir nezam asé, tortib asé. Incállah, honó hálotor moiddé honíkkar asé Arkanor zobinottún zarra borabor edde lari no faribó, incállah. Toi ótolla hoiddé ki mor Rohingya koum, onora dua goró, añárar fura lidar, fura Rohingya koumor lidar, onora añárar amirolla, onora amirolla, onora zate dilor sáte dua goriba, incállah, hókkor fore Allah taala sáñt táke, incállah. Yar baade añí Arkanor zobinor bútore zedún niki eteni koum asé, yar agor bout agor silotir asé, añárar Rohingya koumor fúañre beca beci koum ókkol accíl, ere Murung, Samma, endilla Sak, endilla Mog, asóli zin niki bacinda accíl ín. Añára ek fúañre táki, bái bái dóilla, beca kina códori, añára ek fúañre goittám, añárattú honó forók no accíl, honó maramari no accíl, honó ektalaf no accíl. Yaiyó, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Arkan zobinor moiddé zaga zaga zibin niki añára dase lorái gorir, añára honó hálotor moiddé sivilingor fore, pablikor fore honó hálotor moiddé añára hamla no gorí, añára hamla no goríyum incállah. Yián fura duniyare zanai di. Fura duniyaye zane, ziba niki Mog bagi, ziba terrorist group asé. Ibá óilde sirif aijja Rohingya koumore zulum goredde no, Arkanor bútore zedún niki eteni koum asé, endilla Samma, Murung, Sak, Kui, Samma, zedún koum asé, inor asé, fúañre fúañre asé, zulum, tacaddud ókkol goredde iín, fura duniyattú asé mitaiya no, fura duniyaye zane. Yar baade zaiyóre Añára yián fura duniyare zanai didde. Añára Arkan zobinor bútore, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore toiyari loiyóre, Arkanor bútore training field banaiyóre, Arkanor bútore hár ekkán tortib, nezam, sistem banaiyóre añára Arkanor bútore tákiyóre, añára zibá niki añárare zulum goijjé, añára zaga zobinor hári loiyé, añára dase decóttu niyalai diyé, ei Mog bagi terrorist zibá asé,